ติบะอิปะโมนิหัตเมนติขังโลกะแปรองเรียตุเชียนะอดเลิงชัวดนเปรยติของแปรธรรมมีเปรียบโดยเชียเปลืองตรายไกรดนเปรยสมาจังไรเชียสะตรานังตรูตรายแปรสองโลกะជាបឋមសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំគុណកែវទាំង3ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាដល់ពងពោះនិងសូមស្វាគមន៍មកកាន់មេរៀនព្រះអភិធម្មរបស់យើងជាបន្តថ្ងៃនេះយើងនឹងសិក្សាអំពីការវិនិច្ឆ័យព្យាបាទឬក៏ព្យាបាទមានន័យថាគិតប៉ងបំណងចង់ឲ្យអ្នកដតីវិនិច្ឆ័យយើងវិនិច្ឆ័យដោយអាការៈ5ដែរទី1ដោយមូលព្យាបាទមានមូល2គឺទោសៈមូលហើយនិងមោហៈមូលអ្នកសិក្សាព្រះអភិធម្មកាលណាបើនិយាយអំពីមូល2គឺទោសៈមូលនិងមោហៈមូលនេះយើងនឹកឃើញភ្លាមទៅដល់ទោសៈមូលចិត្ត2ដួងហើយបាននិយាយដោយកម្មគឺជាមโนកម្មសំដៅដល់ចេតនាផ្លូវចិត្តដែលគិតចង់ឲ្យអ្នកដតីនឹងលំបាកដោយគំនិតព្យាបាទបើសិក្សាអំពីទ្វាព្យាបាទនេះអាចកើតបានតាមទ្វាទាំង3បើកើតតាមមโนទ្វាមានន័យថាជាចិត្តអាក្រក់ដែលប្រព្រឹត្តទៅតាមតែមโนទ្វាមិនបានចេញមកតាមទ្វាវាចាមិនបានចេញមកតាមទ្វាកាយទេប៉ុន្តែមានបំណងចង់ឲ្យគេនឹងវិនិច្ឆ័យគិតត្រិះរិះហៅថាព្យាបាទវិតកៈដោយបំណងមិនចង់ឲ្យគេបានសេចក្តីសុខចង់ឲ្យគេនឹងលំបាកចង់ឲ្យគេនឹងបានសេចក្តីទុក្ខដោយប្រការផ្សេងផ្សេងកើតព្រោះតេការច្រណែននោះសឹងក៏មានពីព្រោះទោសមូលចិត្តនឹងវាមានអិសានៅក្នុងនឹងដែរហើយបើកើតតាមទ្វាវាចាវាគ្រាន់តែធ្លាយមកគំនិតអាក្រក់នឹងដកដែលទី1នោះវាអត់ធ្លាយវានៅក្នុងចិត្តដល់ទី2គិតអាក្រក់ដូចគ្នាដដែលនឹងប៉ុន្តែទ្រាំមិនបានក៏ធ្លាយតាមវាចាមកក៏និយាយដោយបំណងអាក្រក់ចង់ឲ្យគេវិនិច្ឆ័យតាមគំនិតដែលគិតនោះឯងដូចជាការនិយាយឌឺដងផ្លែផ្កាចំអកចំអន់បច្ចុះអីចឹងទៅណាគឺធ្វើម៉េចឲ្យបានគេនឹងពិបាកចិត្តទោះបីមិនដល់ថ្នាក់វិនិច្ឆ័យបាត់បង់ជីវិតនឹងគឺធ្វើម៉េចឲ្យគេពិបាកឲ្យគេបាក់មុខឲ្យគេនឹងវាងើបមុខមិនរួចអីចឹងទៅគឺថាចង់ឲ្យគេនឹងដល់នៅសេចក្តីវិនិច្ឆ័យដោយបំណងខឹងក្រោតខ្លាំងសម្បូរយន្តការយើងមិនជេរទេប៉ុន្តែពាក្យយើងហៅថាផ្លែផ្កាអីចឹងទៅណាហ្នឹងផ្លែផ្កាយល់ហើយពាក្យខ្មែរយើងឌឺដងបិឆិតបិឈៀងធ្វើម៉េចឲ្យគេនឹងពិបាកចិត្តនឹងការនិយាយតោះម៉ោះទុយមួយអានឹងយើងសង្កេតមើលទៀតទៅនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងហ្នឹងឃើញទេធម៌ហ្នឹងនៅក្នុងជីវិតយើងហ្នឹងហើយបើតាមទ្វាកាយវាចេញជាសកម្មភាពមកសំឡក់សំឡឹងឬក៏ធ្វើកាយវិការណានិមួយសកម្មភាពណានិមួយអាត្មាលើករឿងតិចតិចចុះដូចជាជួនកាលយើងធ្វើការធម្មតាហ្នឹងវាមិនលំងលំងអីទេប៉ុន្តែតែខឹងខឹងនរណាម្នាក់ចឹងទៅយើងបុកព្រោះប្រាស់ពេញតំណងឯងប៉ុន្តែបំណងឲ្យគេដឹងមិនខឹងដូចខឹងរបស់អីខឹងចិត្តខ្លួនឯងម្នាក់ឯងប៉ុន្តែបំណងចង់ឲ្យគេដឹងចង់ឲ្យគេនឹងពិបាកចិត្តអាហ្នឹងក៏មានដែរហ្នឹងនិយាយតិចតិចប៉ុន្តែបើនិយាយពីចេតនាដែលខ្លាំងហ្នឹងគឺថាគិតចង់ឲ្យគេវិនិច្ឆ័យដោយប្រការផ្សេងផ្សេងណាដោយគំនិតព្យាបាទដល់ខ្លាំងខ្លាអាហ្នឹងគឺចាត់ជាមโนកម្មហើយបើថាមានចេតនាទៅប៉ងសម្លាប់តែម្ដងត្រង់ត្រង់តែម្ដងអាហ្នឹងយើងចាត់នៅក្នុងបាណាតិបាតប៉ុន្តែនៅក្នុងព្យាបាទនេះយើងមើលលក្ខណៈខុសគ្នាអំពីបាណាតិបាតបាណាតិបាតវាពាក់ព័ន្ធនឹងអ្នកដតីនោះស្លាប់ទល់តែស្លាប់បណ្ដាច់បាណាតិបាតណាដោយអំពើហ្នឹងប៉ុន្តែព
chia bát đi cứ slap cả đôi mình slap cả đôi cứ đôi cùng nít mình chọn cái kề bàn sọc chọn ôi thì kề nâng vị nè vẫn là kề vị nè cả đôi mình vị nè cả đôi hai bờ này dây đôi tốt cứ miền tầm đường đôi chia bà rõ sở Việt đầm bay ở chế bà phía khó khăn ý ấy, chế bà nó khăn ông ông này chế bà nâng phóng hay đầm bay ở cùng ôi chế lòng chế mùi nâng bà nà thị bà phóng dương mơ ông bà nà thị bà miền đó tự bàm đầy lấy ông này chế bà nó miền tập bì cứ tìm mối bà rạ sát đó sát đợt tì miền này thay chế mùi nâng sát miền chì vứt và ta khăn mê khăn đầy khăn bây bạc xa nâng mình mềm chìa bà tế hãy tìm biết ta sẽ chạy vì nè sẽ chạy tạo chọn ai nè đợt tây nó vì nè đòi kết thật chọn ai nè đợt tây nó vì nè vấn đề nè đợt tây nó vì nè cả đói mình vì nè cả đòi chất chìa bà nâng cả láng cứ chìa ca mà bỏ đây chìa ca đạch ca mà bỏ đây nâu nông chất cả đói chân tam về cha cả đói tam phía cài cả đòi vâng là bây giờ priệp chim muôn năm pana tế bát miệt đo từ ông pramino hay ông trong bệnh chấp cứ tên là mẹ là nắng sạt slap để cáp chỉ diêm nô miền đẹp chỉ diêm ở chỉ vật nút slap tại mà đòn nó pana tế bát phần tay nó không chia bát này ở đây vào buôn nó chia bát này hỏi ngày dương thì dây kia tam facebook nó dương chia bát này rồi ngày đầu dương chùm o chùm on tới trong ở kê của bạn chết tới ấy ấy nó phải bị anh chần chần chân bàn thà không chỉ vượt dương mà nè nó cứ vi miền tục lòng bạc nà hơi tục chia tục ở sẽ chạy nâng về ẩn miền chia tục ạ xa thê là nạ xâm rạp bộ cô nà mà nè tế cứ xâm rạp dương tầng ở khả nề bần tay nó không tục tiền đập bì nâng về ai miền tục là bởi thô ai chui xâm rạp bàn đôi chia tục lâu chất đó. Đôi chia ca khăn kraut ca phía bạc nâng cứ chia ca sang tục ở khuôn ai nha hay bệ sa ma sam put sam đai nhé cái lại nâng tha bục cô để khăng cầu nẹt đất tây hay chọn ở nẹt đất tây vì nẹt nâng và ông tha đôi đây nhờ phật nam pol để khuôn anh hái prathana ở kỳ slap chấm nô cái dụng đây khăng kê cầu kê chọn đại tụng ni kê chọn ở kê vì nẹt anh chẳng tới chúng cá nẹt đại dương miêm mầm non ở vì nẹt nâng quật mình từng bàn cả tục ấy phong để lụa xua là anh nhé với cả đại cái dương rô tục ắt khơi nhé tục nâng dưỡng khai tật tục nông nổ ruộng nông prai để nà nô bần là dưỡng cầm bông tệ đốt cầm đáy chặt khuôn ấy nâng dưỡng ọt khờ nhẹ chẳng bàn bà ông xâm đánh tha tô sạc kỳ nìa rìa kẹt kỳ nìa mô hạ kỳ nìa tầng bay nâng phương tầng bay nâng phương nâng đốt cầm đáy chặt dưỡng rò thang ấy chẳng bàn chía nước nông ca bà tệ bạch bà tệ thuốc nông chì vật bà chạm thang ấy tô sang vía chặt tăng tô sang chặt tần tập chìa nè tệ chất cầm bung prakop đời tổ sạ có tam đan đăng cho bà thả chất cầm bung prakop đời tổ sạ riêng đăng chăng nâng đại hà thá thăm mẹ bạn để bắt không chỉ vượt bảy trăm ngày đại bệ sa ma sam put bằng sam đại nhớ xem cả na tham à nâng có chăng ấy thăm mẹ bạn để bắt nâng việc khai tư chia vị thi sa sam manh bấm phật sam rạp chỉ vượt dường việc ăn miên ấy bị sai để việc sam manh nè cả na pe nâng cái nãy pe cầm bông khăn nằng cầm bông tệ biệt biên nằng cứ chỉ pe về liệt đại miên sệt tệ pe về liệt đại trăng miên sệt tệ tam đàn về ta anh cầm bông để giấy đã chặt đấy thấy nhé chẳng mang pe sầm đầy trăng nằng vì miên pe bớt và cọp đòi bị gió nị giấy đòi chặt mệt tà nị giấy nằng nị giấy đại cà rọp án á chỉ pe cua sẽ đạp mình cầm ruột cầm rời hơi mờ cá mờ bọc cồn nâng hai thập vị sầm đầy đại lọ sau cái này dương miên tục riêng riêng khluôn tục để ca cao để ca cha để ca chư ni về ở miền lơ khné tê tịch chân ấy tam xong cua à, tục nè để dương ai cua tùm lẹ về chào bán tùm lẹ tới đôi chỉ ca cùng cuôn khăn cào khịt xìa bạc nông chật nâng dương mà chỉ vẫn dương mình ta sầm lấp vì na môi thế bờ men tên tấu vẫn là à chất đã bị chọn ở thời kỳ bị nia nó đang thời việc cao và man đòn thế việc đốt tại chất luôn ấy nó ở việc đau ở việc bớt ở việc xa để sọc mua mau cái đau cái hài nhé đốt luôn ấy là ngay chân bàn thà để dừng ngôn ra thằng ngày nó phê
Samanh tham ở đây dương tổ mới đó mà nó được miền tục bất bậc quạt nâng phía chán cứ tục lâu chật nâng hay thông ngôn lâu chật nâng hay để chỉ bánh hà lùm bạc đọc ra chỉ tìm một phật chẳng xong ở việc thông ngôn rương nát để cua thông ngôn ưu tê hoa thầy dương thơ cá trâu lơ rồi bỏ thông ngôn ở nâng dương chi huyên mình bán ấy vì cả tập bậc cách chỉ phía được cách trâu tại thơ thơ cá hót nơi khlang ca nghe nâng một miền nhật khlang ở nâng với hót nơi chẳng cứ trâu tại thơ ấy chỉ ca nghe để dương chi huyên mình bán chư anh đang mình đang thơ mai tê bởi vì chư hai từ từ tu phải rẻ chấm nô chui mơ thay từ xa kê bộ ba ấy sau cướp anh đang cứ chưa cao lùm ba xóm cua tai lùm ba bất thể áp lực chất nhất đây có bộ ba đại nên mình biểu mình xóm ở chất năng việc bộ ba về năng tiệt tê chân vị thị xa đó là ở bộ phận năng cứ sát xa ở khơi ở pi lệ cần chất ở bờ dưỡng hay tam đan roll sa cam mập hiệp đại chất đại bậc cả láng tụ bay mình thở vấn đề chất kết rồi còn để giấy rồi còn sạc cam mà phiền nó cứ chia dâm tam đan đăng chuyển định đăng bình tĩnh mà đòn bình tĩnh mà đòn bình tĩnh mà đòn công bình nhập công bình nhập miên sầm nu chỉ cho anh thật thương mất ở chất ngọc thật công bình nhập à bình nhập nó ngay đại đại dương rụng luôn sẽ cái đầy bệnh rụng luôn sẽ cái đầy bệnh bước mỗi trong đòn đập pin phim thành năng ấy cứ chỉ mê rộp mùi đại dương trong tự đó vậy vậy cơ trâu ca bê bê lì ôi biết tư chia sẵn mạnh không chỉ vật được bỏ dương sẵn mạnh thông mà đã ôi scroll chất luôn ai ở chứ bà nhưng mơ nâu bê để dương sẵn kết mơ chất dương mên tên á tớp dương đăng thác cổng học đại trang cứ chênh mau bì ca khóa sở tệ sẵn mạng ở đây mình mên nẹ đợt tây nẹ rùm khan dương ấy mình mên này mình mên tỉ mên là nè mà nẹ mên sẵn mạng tập hiệu rùm khan chất dương ấy bởi thà ơ vừa đo thân nạ mộ biệt biên đo thân nạ mộ rụp vô trọc sầm bạch rồi có thà mộ đo thân nạ sầm lạp dương tầm mong ảnh nâng không niêm bật thuật chuồn dương nâng nà có mình nghĩ ai tục tù bàn đai tìm nói tròn nâng vấn đề bật trăm tài thà kê sở lanh kê sọp kê chê kê nị dễ đau rồi có thua ấy để mình bình chặt dương có thua ở dương cao tục đai miên đây thà chặt dương sẻ là chặt sẻ là hơi chiêm mà nô mình chết xoay rồi xịt lấy sọc không chết luôn ai nhỉ chẳng vì miền tam cầm rạch á cam cầm rạch thay bờ đo thân nặng biệt biên đo bật bong trop sầm bật đo sấy sấy bờ này dây tam sập heo vẽ sát tem mình ai phát vào đo chết nè đại ọp rồng ban và cần thay không niềm dương chiêm bật thổi chuôn nâng dương này dây trầm nát để dương ai thổi bàn ưu tiên hoa thà kế nó từ kế dương nó từ dương chân từ hết cơn này dây bịa đưa đòn tịch tui chứ có play ca tịch tui chứ có chê bà cháu ấy tam Facebook ấy tích tui chân tao có dân định mình lụa đáy mình thì chặt dân nâng ọt bàn ọp rùm ấy tê mình đôi tia dân ọt miên phọt đầm bồ chẳng nâu bê đệt phơ bà tia bà sà mà sàm bụt bà ông trông ra sàm đánh thà dạ thà ạ kìa răng tụt tròn nắng vụt thay sà mà tệ vụt chật tệ bà tia đáy là bộ côl bà rõ mình chết liêng rồi mê anh lịch sỏi sọp dân nà mình chất đáy bộ côl mình bàn ọp rùm kì lại bị chạm đau được cái này bọn ta dạ tha ạ à kia răng sót tròn nắng vượt thay nẹ xa mặt tệ về chết tệ đời lấy tiết đá là bột cùl bàn prum đòi lọ hói phliêng mình ảnh lịch sở rộp bàn này chẳng vì ọt mình trâu bần tố phliêng tê ọt mình trâu bần tố phliêng ấy cứ trâu mơ thật tay dương prọ tiết nâng chết rửa ọt đôi chân này ả rõm kháng cao đợi đăng tam này kì nế tam thì chìa tam chìm mộ tam đá tam cái tam chật vì chưa rộp bọc kháng cao để màu hay bộ cốt để khăn bóng phốt để bỏ ông sạch sao nó cứ bộ cốt để bỏ nơi phần chật bỏ hành chết tam rỉ dạ thuyền phần này khởi như rút sẽ tệ cỡ đăng trăm thai chi rút để bạc tụng nâng chạy khẩu phần xa từ rút phần nâng tam thuyền thì chi lư ở viên ở nâu trăm thai chi cả lư vì mình trăm thai chi thiệt lư ưu tiên hợp bộ cốt có chê dân ớt miên bộ cốt có nó hò chô thì chi dân thế vì mình thì thiệt xâm lê nhỉ mình thì thiệt xâm lê anh ta chia sát tia rom ta mà một hay chất đại đắng nó cứ sao tạ về nhiên ta vẫn đắng nắng ở đây chỉ thom mẹ bạn đại bát đại có bay chìm ráo bình tĩnh mà đom tìm đắng vẫn đây ôi miên bay xịt à bị thom tịch hay nhận nhôm đừng khơi an đi sòng bà chịu bọn đừng ai công phật na tu chu bệ sama samput samay nè tu bay bệ sama samput bờ ông tra đắng ai lâu nâng tiết rư thá ni môn mò tiết có ở miên sầm đầy ấy lớp phí thông mẹ bạn để bạn trong chỉ vật phải chạm thằng ngày nặng đại mình nuốt đại bụng cái mình bẩn tô chả ăn này công bẩn tô chả ăn đôi khi mình nuốt tự vừa sờ rồi có đâm cà rồi có tự cu cũng nuốt chứ đại kim miên chấm đại chấm đinh vật vật cọt nâng kim mình vật tô thể tê và mò bình chế mò bình cho
kịch này tốt tập bản sản dân này mình cái này dân lâu tập bản tốt rồi bỏ hàng cào khuôn dân rô sẽ để sọc ngọc nông kết mạnh bản này nè nông ca sạc xa chia bản này chia ba tiện này chia ba tiện này việc trai chỉ cần một bát tai thiết bất ăn miên ấy cào bị tổ sản một lần chân thế việc cả là ta tam bất bởi dân sự kết khơi tập lâu chân mà mốc có trong cái này tham hiệp mình chạm bệnh này dây đường cam mà bọt đấy, vân tay đây là dây cam mà bọt chạy tam thuê tam ấy nứng chuông cáo dương dương sự kết tiếp lâu chặt tam mà đón về ọt khơi và đầu bị chênh tam sa cam mà phiệp tam về trà máu hay dương kết rô từ khà rồi vĩnh thà tất việc cát đổi chặt ấy về dương thuê ấy đưa đón đạn nhận đầu tây và trục và tra đạn nhận đầu tây nứng ta việc cát đổi chặt ấy ta dương nứng việc còn ba nơi còn lại nè bởi dương nấu con nóng anh đi cùng rồi bỏ cái lại ta là hồn chẳng nên chẳng chỉ vào đây bỏ quân chia mật phe ấy cả đó ôi biết lủng bạn thì càng nghe chưa công ôi vô phe mệt nè ca phải chư chất cái này cho lang nâng vô một thời chỉ cái đường cần ba tí bận thay má đường to cái này không đây bỏ quân chuyên cá cru xa ấy nâng men rương ót lôi chai với men rương ấy của má này rương mình trâu cái này rương chia sai này dây với mình trâu cái này chết ta chọn cái kiện đổi clue này nè chẳng mình chết tập bài nhà hà hay mình đăng thật tất ถ้าโทนั่งเวสสำคัญสำหรับยืงอย่างนั้นนั่นคือตองจะหน่อยนั่งยังบันเหยียดโยมมาประดับถ่ายจ้องไอ้เกยโยได้แต่เกยมันเงยโยท่าอันนั่งเวมันอายปงคอมบ้านเนี่ยรูปมันตอนเคยอ่านในซองปัจจุบันหนึ่งนั่งไงนั่งปนนั่งเจ้ายืงนั่งจูบเนี่ยไปกระไร